Vedeme kudlula sikhakha ake sithethe inyani ukwenzela nesithuki ndifuna nesithuki maybe ndizazivala ii-comments apha kule video maybe ii-comments ndizazivala ngoba ndizawuthetha inyani endali ke ndayithetha ndiyaphinda ungizwe nophakela umthakathi ngamaxoki uphakela umthakathi bakhupha idate apha le date bayikhupha bathi abokufika bazawuhamba ngenkani nge-30 ngenkani bathi kuzawube kukhala umoya eMzantsi zaredi i-South Africans zalungisa bathi bona izwe lonke nobuphi bade bahamba iindawo zonke iindawo behamba nale nto yematshi ndithe ndiyabona badibana norhulumente ngaphandle kwale bebedibene nopresident izolo baqalisa bathi wathi uphakela umthakathi imatshi isendaweni eyi-1 baqala wathetha ngeentsizwa kwezinye ii-area mawuthetha ngeentsizwa asikuva ukuthetha ngantoni ezasemzantsi kwaXhosa khontsizwa khona amadoda kwaBhaca zikhona iintsizwa ezinye izizwe mhlawumbe ngenzeka uba amatshangani amapedi akho nsizwa and uphakela umthakathi ubiza indawo enye ufuna izwe lonke lihambe liyaphe ekhona yena kuyoyiwa kuye that means eyakhe le nto uyi-owner njengoba wayethe bazawuhamba ngenkani uyatshintsha ngoku uthi iflag izawuphephezela uthi makuphephezela iflag babalungisile babanikezile into bekufanele babanika yona ndandithe kuna yikho indoda engena price uye watshintsha uba niyakhumbula njengoba ebekade sithi heyi akho polisi elizawuma phambi kwethu apha bazahamba ngenkani wathi ngenye imini yabona njengoba bemane besethuka kwe-social media bemane besithuka nje bazasibona nge-30 ndamva sesithi hayi akubethwa mntu akuthathwa nto shop akumoshwa nto kuphakama nje iflegi akho mntu ozawubethwa andingatshongo mna uba makubethwa abantu makukhutshwa abantu ngenkani ndandingatshongo futhi le nto izawuba sendaweni enye ndifuna iintsizwa eziyi-1 million kulaa ndawo wathi esuka akasathethi ngaye uthetha ngoJacinta uNgobese uthi izawusuka ngasePavilion Mall imatshi yethu iya eThekwini siyosapota uJacinta uyayiva ke ngokuba kusapotwa umuntu othila ayisekho malunga ne-South African kusapotwa ekaJacinta kusapotwa uJacinta yena sephumile akuseyoyabo ngokuna sesithi hayi akusapotwa nje uJacinta dadewethu umfazi akwaZuma utsho
bebekade bethuka uRamaphosa, naba bebehleka naye, bencume naye, befota naye izolo ebabambe ngobhongwana eyobalungiselela into zabo uba babe right nabo basuke kule nto. Uthini ngezidenge ezidumbe inyawo ezazigijima emva kwakhe inyanga yonke, inyanga ezimbini? Alisasebenzi indaba yakho. Zambona sihamba ngeveke enye iveni, ozayithengelwa enye i-GD6 soon. Izawuza seyibhalwe Phakela Umthakathi lo mfana lo, esi sibhanqa sikaPhakela Umthakathi ungizwe. Jonga ke uJacinta emhlanganweni ebengekho kodwa kuthiwa yakhe lento, kuthathwa uPhakela Umthakathi nongizwe kodwa kuthiwa ekaJacinta. Ngoba uJacinta unento neZuma, so bengenawo yapha, that's why engabizwanga. uJacinta ubekwe ecaleni ngoku. Ezi-escape kweli cala likaJacinta le-MK zangena kweli cala because apha sasincedisa thina amadoda uba abe namandla ukwenzela bazofumana intshontsho, ahambe odla nabafazi. Ngoba ndiza kubuza uba laa nto yayisithi ndifuna i-5 million for food only yayithetha ukuthini, ingaba ifezekanga na laa nto? That means ilizwe lethu liseDurban ngoku. Kuthiwa kwezinye iiprovinsi yonke indawo akho nto ezawenzeka, mayingenzeki yonke le nto mayibe phaa apho khona uPhakela Umthakathi kuphela. Uyayazi uba izawuba namandla kwezinye indawo, ithatha amandla wakhe. Ufuna uyokhontrolwa nguye ukwenzela uba kwezi mali ezimane ziphuma benyengezelwa ziye kuye straight, kubonakala uba nguye namandla. Kuyaphindwa kwakuthiwe i-peaceful march izawudlula, ndathi xa ndithi mna akho bantu abanokuhamba nge-peaceful, kwathiwa uzasibona nge-30. Bandiphendula abanintsi, bazayikhumbula loo video endandithi akho mntu ongagxothwa nge-peaceful, kwathiwa uzawuva kodwa nge-30. Batrenda ke abantu ke belolo celemba namazembe kuTikTok, bemane bethi balinde i-30. I-30 ifikile kuthiwa flag. uPhakela Umthakathi wenza amadoda aseMzantsi Afrika ezidenge again. Uthi wena vele uphakamise iflag ube sowufota ivideo eyi-30 second bese uthumelela yena. Ubani uba makathi ndindoda endala, ndinabantwana nomfazi, ndithi ebantwaneni bam ndenzeni ivideo, bantwana bam ndiphakamise iflag, ndifuna ukusendela uPhakela Umthakathi, ndiphakamise iflag, ndiyinkwenkwe na, ndiphakamise iflag, ndibese ndithi nantso Phakela Umthakathi. uPhakela Umthakathi ubani kum? Ubani? Uyibhosi yala madoda aseMzantsi? Ndandiyitshilo le nto, ndathi akho bantu abazawuhamba, bazawutshintsha abantu, bazawulungiswa. Namane nindithuka ndiba ngathi hayi bo ndizama ukucacisa uba hayi amane nithuka nathi ke fikile ixesha. And if benibadala benizawuzibuza uba kutheni ooPhakela Umthakathi bebengabanjwa, because le nto sistrategy esithile, ukhona indlela ekwenziwa ngayo apha ethile. Jonga ke ngoku yonke into iphelile ke ngoku. Abantu